Бу республика биэрбит соколунан абыраллаах төрөлөбүт олох түргэнник кэлиҥнэтэммит кэллибит. Бадаран быыһынан айых мүтэмиттэммит. Ол сыынан бу сокол баарын абыраллаах тэрил диэн хайгыыллар, ыттар ымсыыраллар үһү. Онон өссө кэлэрэ буоллар диэн баҕа хаалыктар. Тэблин биһи медик уолаттары кытта кэпсиэхпит. Хамай уустук үлэлээх дьон буолуохтара дии. Кыратык үлэҕэ туһун кэпсээн эрэ туох эбээһинэстээх Это эвакуация, первая медицинская помощь. Онно туох до прибытия группы эвакуации техниканан биһим онно бэйэбит оказываем первую медицинскую помощь. То есть остановление кровотечения, восстановление. Медик үрэхтээх Бэбэм студемын Сылфукина, академия будумунан академия. Бэм баҕаран тур. Медигine. Тоҕо дол? Тоҕо? Тоҕо да. Ото биһи дойдубут сирбитин ким эрэ көмүскүөхтээх буоллай. Кто если не мы диэбитин тойтэргэ. Хас курска бинан? Да, иккис курспун суох туох лечебные дела туолбут. Бу быйыл академический отпуск көрөн бараммын кэлбит. Ата бэйэм 5 сыл общая реанимация үлэлээбитим ырбыылаҕа мен братым. Оччоҕо үлэлээбит опытыҥ иһин туһалыыр дуо? Туһалыыр. Ол төһө улахан эчэйиини ылаллар быһалар? А? Төһө улахан эчэйиини ылаллар манна? Элбэх баара. Араана иде. Үксэ осколочнай буолар. Уонна биһиэхэлэр бу бэйэбит саха уоттарыгар буолбакка ити мобилизованнайдарга, шторм-зеттарга инкомилэһэбит диир. Тэҥҥэ үлэлэһэбит. Аттытыа бар дьоҥҥо диэ. Аха, барыларыгар. Независимо от группы. Дьон барыта биир бу. Отон онраттан таһартыы буолуохха чоҕун да? Бу, бу зонаҕа диэри. Аха. Манна туох зона эвакуации бар биһиэхэ. Онно рациянан ыҥырабыт, техника кэлэр, онно загрузка загрузка болот. Ол кэлин кэлин иннэ манна уже туох хайыыбыт. Что самое главное, короче, хаанын тохтотубут хайыыбыт это, то обеспечиваем тугунан жизнедеятельность тугун поддерживаем диye курдук. Пока техника кэлэр дылы. В основном барыта туох осколочныйдар. Перевязка. А ты же туох кассетнайдар игин сенен үчүй буоларга төһө реальный кых Кассетный, да. Вот он туох осколаны кыра осколоктар эккер киирэн хаалаллар. Ол ону хаанын главное артерияҕын, венаҕын хайаатахтар онно уже хаан эрэ тохтотоҕун, ону перевязкалыын хаанын тохтотоҕун хайан кэбиһэҕин. Кассетныйга он аатынан хайаҕа. Аны кассетный маннык тугунан хайыр дьэ. Дьэ. Элбэх хайаланат эстэр үөһэ уонна ону үөһэттэн ыһар не курдуктарын тоойдук. Табар сирдэрэ элбэх буолар. То каскалаахтар бронежилеттаах буолан улаханнык тохтаабаттар төбөлөрүн истэринин. Барыта ол конечности. Толуна хайдах үлэлии дьаатый? Антон үчүгэй. Системный. Үс ый буолла үлэлээбитим. Там сылдьыбытым. Там барыларын аҥар кырыттан быыһаан иһэбит. Этэллэр. Онон хирэ тала барбаппыт диин. Туох буолла да сразу туох. Маннык туохтаах буолабыт. Быгы диэн рюкзактаах буолабыт. Онукпутун куруук бэлэм илдьэ сылдьабыт. Барыта бэлэм баар. Хаан тохтотор, противошоковай, бинтэ, жгут булгуччу баар буолар. Обработка ылыырга этим. Перекись водорода, хлоргексидин, водный раствор. Так все олара надо. Онно курдук медиктер үксүн при себе он эбии оннук ургутардаах бинтэлэрдээх дьоп ордук. Бэйэҥ медик үөрэхтээхпин да? Бэйэм медик үөрэхтээхпин. Ырбыт уаа үлэһитэбин. А так былырыын Ростовка военнай клиническай госпитальга үлэлиирдибитим. Командировканан бараммыт. Министерство вот аатыттан бараммыт үлэлиирдибит. Онтука, онтука миин ото үчүгүк туһалыыр. Онно Коптук көтөр да? Биһиэннэр. Биһиэттэр көтөллөр этэ. Оннук курдук. Ото туох да? Эчэйдилэр да сразу таһарын ньаатта эбэтэр кых биэрбэттэр таһар. Антон иһин биир бастаан хайдылар манна дьэ командирдар бу этэллэр. Бастаан ханна буолбутун хас киһи холобур. Онно быһаарсабыт. Онно сүүрэн тиийэбит, эбэтэр утарыта көрсөбүт. Таарааһына кирбэ буолар. Вот. Рыхтах павлягит. Эмиэ контракта? Биһиэнэ? Аттым эмиэ туох барс. Боотурдар. Алты иһдэ. Алты иһдэ Ага, боотурдар аттартаа дьон. А так по желанию вот это Те дьоҥутугар ордук дьэрдин. Мама, папа, привет. Саина, привет. Үчүгүн. Этэҥҥэ. Дьиэбэр тиийэҕим. Абын биир дойдулаахтар бар. Бэйэм билиттэ сылдьабын. Бииргэ үлэлиир коллегаларбар РБДВ-ҕа онно чугас дьоммор, ийэбэр, аҕабар, тапталбар, оҕолорбор, бырааппар, балтыбар истиҥ эҕэрдэ. Сотору тиийиэхпит, барыта үчүгэй буолуо. Улахан махтал. Бүттэх үлэҕитигэр. Тэ, севатак. Сылфуларга привет. Как позывной у тебя? Вундер. Вундер? Вундер. Ага. Из казачьего полка, да? Из казачьего полка. А, ну когда и как сюда приехали? Сюда 7 марта мы пересекли ленту. Вот. Очень долго собирались, правда. Должны были в феврале. Ну, я не знаю, вот эти вот все бюрократические их штуки нас задержали. Вот пришли мы сюда 7 марта. Зашли уже сюда, здесь были. Ну, вот, вступил в казачество и пришел сюда. Вот. Вообще-то с казачеством я давно уже еще на яхтах, я же яхтсмен. Вот. И постоянно у нас адмирал наш был казаком. Он все меня уговаривал вступить, вступить. Ну и вступил в самый последний момент. Вот такие дела. А как, ну вообще, тут как вы, ответственность в чем у вас? Я командир отделения связи. Связи? Да. А, и как связь вы держите? Рации. Вот отсюда сейчас поеду, надо батарейку заменить на ретрансляторе. По военной рации, плавающая частота шифрованная, вот так вот. Тарелку поставим сегодня, поставлю тарелку. То есть будет двойная связь и по рации, и по спутнику, то есть интернет, по телеграмму. Только по телеграмму связь держим, потому что WhatsApp это штука не наша, и сервера все расположены понятно где. Вот. А Дуров же он продал всю контору свою, ну отдал, в общем, все ключи и ушел за границу. И поэтому телеграмма, конечно, штука сложная, но надежная более-менее. Более-менее. Вот так. А как вообще, например, рации там же, они могут ловить и тех противников? Конечно, могут. Ну вот далеко ходить не будем. Вот. Моя рабочая рация. Обычный Баофенг. Он на рынке стоит, ну не знаю, тысячи две, там, две с половиной. Вот. Здесь открытые частоты. То есть, конечно, они спокойно ловят, у них аппаратура такая, мама не горюй. Вот. И они спокойно это все перехватывают. Поэтому это выход. Если сюда прилетит, услышишь. Вот. И поэтому, конечно, все вот, парни вот разговаривают на якутском языке, потому что какая-никакая, это тоже шифровка. Вот. Ну там тоже, насколько я знаю, тоже есть человек, который все это переводит. Вот. Поэтому самое лучшее, конечно, это рация, а рации нету. Ну, справляемся, чем можем. А так, конечно, рации бы с шифровкой не помешали бы. Вот, допустим, в 26-м полку у них рация, Анитон. Маленькая, аккуратненькая, удобная. Шифрует, бьет хорошо. Ну, а у нас азарты. Азарты. А вот оберег якутский помогает? Тут у меня и молитвенники два с собой. Два крестика. Один, тот, который меня крестили. Вот, а второй, когда мы проходили тренировку, еще первый раз, когда заходил у ветра, там тоже молебна была. Вот. Ну, я тоже крестик взял. Получилось у меня теперь два крестика. Вот я их не снимаю. Оберег, ну да, вот что-то спасает, что не знаю, может все вместе, что все кучу. Пользуясь случаем, хочу передать привет, во-первых, своей маме Лене, вот, Якутскому казачьему полку, всем казакам, также всем пацанам, кто дембельнулся, кто был здесь. Вообще всем привет. Все, кто знает меня, все, кого знаю я, всем привет. Ну, спасибо вам большое. Вам также. Че тугу этэллэрий даҕатсана? Эти туох тиллинде. Волк дваҕа туох двадцать туох тиллер. Аха таҕыста дииллэр. Волктар өттүлэригэр. Уйхат. Аа, бу манна блиндаж оҥостубуттар. Үчүгэй лаас. Күн бүгүн көтөҕө сылдьахха диэтэххэ икки эбит, ээ? Ото уоктаахпын, уонна эмигэр наадалардаахпын бу икки өттүгэр. Онно барытын кэтэ үөрэннэххинэ билбэккин. Мантыҥа устаҥ астахха хуохтуугун. Кими позывной? Маахыс диэн. Маахыс. Маахыс. Эн үстэн кэлэһин онно? Мин үстээн кэлэһин дьон. Былырыын хентээпкэ киирбиппит. Онтон лаана декапка быһыйдаманан ити хэнньэнэ маран март игемик киирбит иккистээн. Онтон бу отпуск ылан бараммын бу ха түөх хонно кэлбитим. Эмит олох дьиҥинэн болдьоҕум бүттэ дии. Бүтэн аха. Онтон удача автоматически бара турар. Туоҕум контрагым. Ону мухаһан баара дигине диэлиэхпин аппын оннотто мин алта иһийден ханаалаахпын. Толоруга. Толору. Күдүк тоҕо кэлэ тураҕын ыйда? Оттон хайдахта туох да диэн этэр кыаһымах. Оттон киһи кэлэ турар. Уолаттар бары биир команда буолаллар. Аа, барыта биир команда, уолаттарым отто барбыттара. Атаак бэйэм буоллаҕына икки сорота командирабын. Онту хаҥа уолатта кэллэхтэрин ата ну ну бордуктаах вот. Принял, принял. Опукуту үллэстэҕит Үллэстэр хаакай бу туоттарга барытын кэпсиибит, тоойут хабига бэһэриигэ бастаан кэлэрбитигэр эмиэ тугу билбэт уолаттар кэлбиппит, оны эмиэ хэриигэ хайдыбыт уолаттар эмиэ ону хүбэлээн биэрэллэр, биэрбиттэрэ. Онон буоллаҕына биһиги оннук гына олоҕор кэлбит уолаттарга үбэлээн, этэн, кэрдэн, ыйан, ачча биирдэр онно хатана. Биһиппэтэхпитин уонна кинилэр бэйэлэрэ атааһын дьуота, конечно, бастаан бары хэриигэ дьуотуота кэлбэт олох. С нуля кэлэр уолаттар бааллар. Аптамаат туппатах уолаттар кэлэллэр диэни кистээбэккэ эттэххэ. Олор эмиэ үөрэтэллэр. Үчүгэй диэн боотур этэрээтигэр эрчийэллэр биири. Үһүс сырыы боотур этэрээтинэн кэлһэйдэ оны. Үчүгэй. Атаага уолаттар эрчиллиилэрэ үчүгэй. Оны биир көрдү эрчиллэр буоланнар бэлэмнээх хараллар. Физически даҕаны, моральный оҕонон даҕаны. Онон үчүгэй. Бороҥуйга да барда дии. Бороҥуйга да. Кырдыкка да. Взрывателлаах. Кыра баайы бит. Зарядтаах. Кыра тобу мантыкан идан буолар. А бу Танканы вот. Танканы Биир техника. Ama ben yuttu бүгүн иллэрэ күн диибит. Бу иллэрэ күн уотабы камикадзе хуллардылар. Соколунан передокка быка продукта идеали кымыттарыгар тахсан истахтарына ааһа баран баран көрөн эргийэн кэллэҕэ дии. Эргийэн кэлбитин балар соколистарга кэлэн түһээри кыммытын уолаттар тыһыттан истэннэр автоматынан түөрэтэн түөрдү диэххэ сөп охторон уонна охторон баһаразы батарейата хостообуттара уолаттар блин блин киммит сапер бу кэлиэхтээх позывной лиис ол кэлэн баран обезвредить гына а так бу тугу тратилайын барыта заряженный этэр онно те бээтин туттаарыбыт эспэтэхпит Уолаттар испэтэхтэрэ. А так на месте обезвредить можно было. Сапер компаньонунан туттабыппа. Вентилятордарын, кодтардарын бәрге туттуохпут. Ону уолаттар, аҕа уолаттара үчүгэй снайпердар үксэ бары. Куһу көрөтөр курдук мынык камикадзалары. Бу кыратын көрүмэ, бу уолана танканы умата тух. Отой күүстээх куһаҕан туох. Хата тыастаах буолан, уолаттарбыт сулуктара үчүгэй буолан байыстарбыт үчүгэйдик. Бу начальник штаба бэйэтэ Кэрэмэс позывнойа истэн, сүүрэн тахсан автоматы ииттэ охсон начаас күөрэтэн түһэрбиттэрэ. Дьэ маннык уолаттарбыт суллартыыллар чычааҕы, элбэх чычааҕы улараллар постоянно. Онон киһи уолаттар аҕа уолаттарыгар Нууччалар даҕаны, воякалар даҕаны, воякалар диэн контрактниктар, мобилизованныйдар этэбин. Олор апыһырдара этэллэр. Сахалар уосанын үчүгэй байыстаргыт. Мерке сууккут отой үчүгэй, чуйкаат үчүгэй. Уонна ытаргыт сүрэбэт дииллэр. Метка дииллэр. Атааха диинэн меркайынан санапидынан билбитим буолла. Сөп. Ону онну маннык. Бу батарейт. Сөп. Онон сапербыны кэтээтибит инньэ гынан пока ыттан. Дьэ, Медведь, ити манна кэлэргэр өн дьигинэн били дыргыла хаччы туһугар диэн кэлбэтэҕим биллэр булаа дии. Уонна Санан туох аналаах манна кэлбиккиний? Оннук дьиинэн элбэх киһи харчы туһуттан кэлбит дииллэр. Дьиинэн честно эттэххинэ. Мин бэйэм үлэм да үчүгэй этэ, должноһым да үчүгэй этэ. Мастер по добыче нефтегаза, хамнаһым да үчүгэй этэ. Үс үстэ тахсан ылааччыппын толору үйэлэр этэхпинэ. Манна онтон кыра буоллаҕа дии. Түмэн манна кэлбитим диэн туох. Дьиинэн эрдэ кэлээри санаммытым дьиинэ гынан баран туох диэн. Основнойун туохтан оонньоото. Эдэр оҕолор өлөрөрүттэн. Түбүлүгэ биир эдэр уол баар, мин уолбун кытаастыы оҕо баран-баран контрактынан баран-баран хайаабыта. Билэр дьонум оҕолоро бииргэ үөрэммит уолаттарым ин кэлэннэр манна суох буоллахтарай ол. Тоҕо биир туспуттар, тоҕо бу туохтуурдан эдэр оҕо олоҕу көрбөтөх оҕолор бараннар уокка былдьананнар олоҕу көрбөххө, оҕо төрөппөххөлөр туох булуктаахтарый диэн билбэтим. Онтон эр хааным онньоотоҕо диир курдук. Эр киһи хаана. Диэн баар биир өттүнэн. А так уонна иккинэн патриотизм. Уруккаттан баар бит. Бэйэм патриотпун. Билигин оҕону патриоттуу иитииргэ туох тиийбэт курдук? Дьиҥинэн оҕону патриоттуу иитэргэ диэн. Дьиҥинэн барыта баар. Просто воспитание нормальное через оскуолаҕа үчүгэйдик. Урут биһиги оскуола үүнэрэ таппыта били аҕа дойду эһэтин бэтэрээннэри чэстииллэр, хайыыллар. Киэн туттар этибит. Ону киэн туттан быйыл таппыт дии уопсайынан. Уопсайынан воспитание. Хаам улахан уруолу оскуола. Учууталлар буолааччы бастакы очередь. Оттон билигин манна кэлэн хамандыыр буола сылдьаҕын дии? Я заместитель командира отряда второго по ВПР. Дуоһунастанар Мин билбэтим, оннук хатанааллаа. Мин аан бастыы кэлбит күммүттэн бу манна бу иккис бар, именно иккис бас, бастаан Сибирскэй там, онтон иккискэ, именно иккис бас кэлбиппэр. Мин манна түүннэри ааспытым. Бастакы үһүс, иккис линия барда. Уонна сразу придет орохпут. Уонна онно там почти икки отой придуктан тахсыбакка уонна туох буоллаҕа дии. Сэрии диэн туох диэн тоҕон бырыһыана үлэттэн тахсар. Ону ити механикдардаат маахыс ротнайдар паак диэн бааллар этэ. Билин диэн бэл булан паак барбыта маахыһым буоллаҕына ротнай уже үһүс сырыытын кэлэр. Билин отпуска баран кэллэ. Ону баар кинилэр эппиттэрэ буолуо бу достойный сылдьар диэн. Оттон иһин кыратык кэлэн хэрилэһии буолар тылы стрелковый бой да буолар, прилеттар да буолаллар. Уонна хаама туга үлэ хаһаан, блиндаж хаһаана, окуопа хаһаана, ити обстрел быыһыгар окуоппут 200 метр турар. Онно хаһаҕан, онно туох обстрел быыһыгар маскын тааҕан үстүү-түөртүү километрдэргэр анныгар. Онно билбэтим. Дина бу сэриигэ диэн куттанар, куттаммаппын диэн эппэппин. Любой нормальный киһи куттанар. Мин санаабар оннук. Любой нормальный киһи, здравый уме киһи куттаныахтаах. Мин просто билбэппин. Онтон оннук буолааҕын көрдөхтөрө значит достоин. Онон Билигин ичээн уолаттар эрдээн көмөлөөх дьарык наҕараадаларыгар даҕаны буллуун, докумуоннарын да оҥорсууга хайдах үлэ барар иннэ? Ити бастатан туран элбэх киһи махтаныахпын баҕарабын. Бастакы поспред ити Андрей Сандемиевичка ыйдархаммыттара ити. Мин суолу оҥорботоҕум. Мин иннибэр дьоннор оҥордохторо ити. Мин бэлэм арыллыы суолга кэллэҕим дии. Иннэн үлэлииргэ миэхэ билигин чэпчэки. Ити хаҕа эрэ уосынан ыҥырык көмөлөһөр эбиттин. Бэйэм суруйдум. Ити опорно пууннара туох аайы Луганскайга буоллун, Донецкайга буоллун, ити ханна да буоллун, опорно пууннары арыйталаан, Ростов буоллун, аны буоллаҕына индивидуально хас биирдии трехсотайдарынан ити ранение ылбыт халдааттарынан үлэлииллэр. Хас биирдии халдаат ханна эрэ тиийэринэн ыраах соҕотох да буоллун, оннук буланнар, көрдөөннөр, хайааннар гуманитарка көмөлөһөтүлэр, туох ыйыталаһаллар. Уонна буоллаҕына манна даҕаны мин ону достойно хайыһатыбын ити уолтарга ити гуманитарка ыллым да сразу бастакы очередь бастакы линия тиэрдэ сатым төһөтүн Уонна туох диэн баар хас биирдии билигин мин муннук туохпунан хас биирдии халдааттугун билиэхтээхпин. Ол потребность любой киһи индивидуальный туохтаах буолар, подходтаах буолар. Ону хас биирдиини киһини кытта кэпсэтэн, бу киһи маннык, бу киһи оннук элбэх буолар. Киһи кыраттан үөрэр Хас биирдии киһиэхэ туспа сыһыан Туспа сыһыан буолар. Дьэ бу Хамай олох түгэнигэр сытар быһалаахта. Сэрии уоттаах. Оттон бу билигин все секреты тугун эппэппин гынан баран идут наступательные. А так участокпыт иһин биллэр. Ити диинэн бу эт туохтан врагтарбыт диэн булар бу. Дать должное кинилэргэ диинэ уважать. Рэптэрэ күүстээх, конечно, ынырык. Например, бу үс күн иһигэр түөрт чычаахпытын бүтэрдибит, дроннарбытын. Отой күүскэ үлэлииллэр. Репторы баасылы түөрбай күүстээх кинилэр кинилэр. Ол да буоллар иһин хайыыбыт. Кинилэр да репторын бии уолтарбыт. бэлэрэ да улаттылар. Уонна бу хаҥа бу бараадьаммын тох ылан кэлтим. Үс антидрон бит ыллым республикаттан. Ол онно ыламмыт хайатыбыт. Дьэ билигин позиция оҥосто дьаллар отряд оҥордубут отделение ол антидронщиктар диэн. Билигин уонна буоллаҕына в пара уонна хайаннар үлэлиэхтээхтэр. Биирдэ кыайыыны ылыахпыт диэн эрэл баар. Байыстарбыт да дуохтара күүстээх. Ил Дархаммыт Айсен Николаев Барс дваларга кэлэн бу үс соколы биэрэн барбыта. Манна уолаттар үрдээн туһанабыт, олох атахпыт диэн астыналлар. Кырдьык бу маннык ыккый ойуур быыһынан бадарааннаах бааһыналар быстарынан күскэ айанныылларыгар бу олус табыгастаах техника эбит. Манаттан Барс дваҕа сылдьар уолаттарга аттытыгар тэҥҥэ сылдьар уолаттар үрдээҕин ымсыыраллар уонна хайҕыыллар эбит. Манна түөрт киһини олордон, өссө бырысыапка таһаҕас тиэйэн, Манна өссө икки буолан олорсон төһө баҕарар айанныыллар, бараллар-кэлэллэр. Уонна уолаттар бэйэлэрэ бу Соколга маннык автоматтарын тута ыларга уонна били түргэнник уурарга табыгастаах буолун диэн бу маннык курдук оҥостубуттар эбит бэйэлэрэ. Бу маннык ылан көсүлэ эй маннык гынан ыланнар манны туттаран иһэллэр эбит. Дьэ. Позывнойгын этэрэ? Марсель. Никаса. Дьэ, Марсель. Хайдах кэлбиккиний, хаһан кэлбиккиний? Биһиги буоллаҕына манна бастаан Кадамовкаҕа кэлбиппит. Онтон Кадамовкаҕа икки нэдиэлэ курдук буолан баран Боотур, Боотурдарынан кэлбиппит. Онно икки нэдиэлэ буолан баран разы границаны туораабыппыт. 15 чыһылаҕа. Ханнык этэй? Үс ыйыннара өттүгэр уопсайынан. Билигин контракпыт аҥара эрэ буолла. Манна кэлэҥҥин эбэһинэн тугуй? Мин инники буоллаҕына бу туоҕuna сылдьыбытым, командир отделения сылдьыбытым. Ол туохтарым дембеллэммиттэрэ. Отделением, түөрт киһилээх отделениелаах этим. Билигин буолла бу штабка туох сопровождение курдугунан сылдьабын, соколлар диэн. Соколлар хайдах абырыллар да? Соколлар диэн тобуһаамай да үчүгэй тэрил эбит уопсайынан. Маннык иин бадарааннарга иин алдьархай туһалыыр. Тыаһа-ууһа кыра, кыаҕа так үчүгэй. Уонна туох уопсайынан дьон сөҕөр уопсайынан үчүгэй тэрил эбит диэн. Туга үчүгэйдээҕий? Киниэхэ оттон бу проходимоһа үчүгэй, туох диэххэ сөбүй уонна түргэн тарҕан уопсайынан туох оҕус. Уонна ол онно туохтаах бырысыаптаах бэйэтэ онно төһө кыалларынан иһин элбэх таһаҕаһы ылар, таһаҕас ылар эйнэр үчүгэй. Тыаһа кыра, Оннукча. Уонна олох ойууру ойуурунан сылдьа быһа. Аа, бу оннук. Маневренный иин оҥос. Сахабыт сирин президенигэр Айсен Николаевка бу маннык курдук үчүгэй бу Сокол диэн ааттаах тэрили көмө курдук биэрбиттэригэр алдьархай махтанабыт. Бары махтанабыт, биһиэхэ дьахай манна туһалаах, көмөлөөх. Оннук махталбытын тириэрдэбит. Маннык эрийэн Таҥас сууйтарбыт дьон өйдүүр буолуохтааххыт манна Триггер 17 диэн стиральнай массыынаны. Онно уолаттар бэйэтэ автомат дииллэр. Полевой сиргэ маннык таҥастары сууйтараллар эбит. Дьэ уонна столяр наһаа үчүгэй баанньык туппут, ону кэпсиэхтээх. Диэн столяр хайдах туттук, хайдах материал хантан кэлэр дии? Ититтэн материал Дубанкаттан кэлэр. Снабжениебыт конку диэн аҕалар. Ол. Онтон бу баанньыкпытын Токкуйдаан токкуйдаан барыммытыттан хака кии дьоно быһыытынан тутан биистэхпит дии. Уолтабытынан көмөлөөн хайаан ким тугу оҥорор да бу хака киитэ хатаабата диэн уох бу диинэ. Туох түһүлтээйти? Ээ дэ Икки час сиигир туппуккут диэн да. Икки күнүнэн оҥорбут. Ууна хаарыбыт киттийэн хайаан өлүнүнде һуу дэ түргэн оосум баанньыкпыт оһохторун наалтара оххон хайыаххан. Ана тоҕо оһоҕуй? Ити специальный бааннай оһох диэн ыыппыттар этэ банкаттан. Гуманитарканан? Аа, гуманитарканан. Бэйэтэ уутун куттахха турбан через уута. Уута горячая вода тоннон киирэр. Это бу тугу кыһын сылаас? А кыһын сылаас бу. А так бу маны тугун өссө сиэккэнэн бүрүйүөххэ наада. Иккинэн дуу, маҥанын дуу, күһүҥҥү тугунан камуфляһынан. Көстүбэт гына диэх. Ааха, оннук курдук. Дьэ бараары сылдьаҕын? Аа, вот бу диэмбинэн бараары сылдьабыт. Дьэ бүттүгүт. Ааха. Хайдах этэҥҥэ сыртыыттар? Этэ этэҥҥэбит бары. Ту-ту-ту. Таҥара көмөтүнэн диэбит курдук. Үрдүк айыыларбыт көмүскүү сылдьаллар диэн. Уонна буостугу ойчутаайдабыт. Дембельские кортия курдук. Бу кыһын уолта киирэн аһыылларыгар Манна Сибирь остуол оҥоһуллуо. Онно раздаточный остуол оҥоһуллуо. Гааһынан барар буолуо. Оһохтоох буолуо. Уонна ана полкалар иҥ. Остуол туохтара Онно блиндаж буолбат эбит Аа, это маннык оҥорун диэн буолла дии. Блиндаж хаспаты битте. Бары тэйиччи соҕус буолуо ол иһин да. Аа, это не диэн буолла. Тэйиччи тоҕо курдук олох чугас. Ото бу манна улахан били кыра туохтар иҥгэ бatti кэлэ буллах улахаттар кэлэллэр. Дал дальнобойнайдар. Камикадзе индия курдук. Уонна же гаубицалар хайталлар. Хэмээр. Та наһаа буолбатах онон-манан. Туох. Дьэбэт. Махтал. Эн кимин диэтин Томто? Томто диэмин, позывнойум. Бэйэм Хаҥаласпын. Улаханаан. Улаханаан. Бэһис бу Боотурга састаабыгар кэлэммин кэлбитим. Бу Бүтэн баран ыраат. Бүтэн аҕыйах хонук хаалла диэбит курдук. Хайдах ырытыы чаһанатын? Тыын биир эр киһилэрин ырыттыбыт дии саныыбын. Куһаҕана оһохтук. Оннуттан достойно диэбит курдук ити нуучалыы эттэххэ. Туох баар задача туруоруллубутун барытын быһаардыбыт. Мин санаабар би бириэмэбитигэр оннук улахан дьайыы суох этэ. Оттон ол биһиттэн тутулуга суох. Оннук. А так дьоммутугар-сэргэбитигэр, дойдубутугар уонна салайар үлэһиттэргэ бэйэбит барҕа махталбытын тириэрдэбит. Холобура, биһи атын регионнары кытта Тула буоллун, Питер буоллун, Москва буоллун, Пенза буоллун элбэх иртэн бааллар манна. Бары бииргэ сылдьабыт буолла. Онно тэҥнээн көрдөххө, Саха сирэ быдан биһиэхэ болҕомтолоохтук сыһыаннаһар диибин. Тоҕо эттэххинэ, атын регионнар оннук гымматтар эбит. Биһиэхэ, холобура, Кыайыы күнүгэр, ыһыахха хас биирдиибитигэр туспа маннык коробкалаах ас-үөл, бэйэбит дойдубут тыына кэлэр. Биһи онтон үрдээн анаабыт бөҕөргүүр уонна оттон ханыахха да үчүгэй буолла. Бары бииргэ диэн хоруктаах, туохтаах барыта үчүгэй баҕайы. Оннук. Уонна оттон бары бииргэ этэргэ диэри туох даҕаны сүтүгэ суох дьиэлээн эрэбит, онтон үөрэбин мин. Ким даҕаны манна кыргыс хонуутугар хаалларбатыбыт. Тү-тү-түү диэбит курдук. Оннук аа. Туох кэлбэтий диэ? Бары барыта кэлэр. Мүөт диэтэххэ мүөт. Хаҥалас мүөтэ кэлэр. Өктөмнөртөн. Ити Федотов Петр Савич агроскуола, Өктөм агроскуолатын мүөтэ кэлэр. Собо миинэ Кэбээйилэртэн кэлэр. Уонна барыанньа туох даҕаны элбэх. Отон барыанньата баар этэ. Уонна да атыттар диэбит курдук. Балык, дьуукала. Дьуукала, таба, тайах этэ, хаппыт. Уонна арааһына ити минньигэстэр кэлэллэр, туустаах шоколад, кэмпэндээйи туустаах шоколад игин баар эбитэ. Манна кэлэн Аа, манна кэлэн баран биллибитэ видео. Олох даҕаны туустаах шоколад баар эбит, кэмпэндээйи тууһа диэн үрдээ үчүгэй. Ону шоколадка куталларын манна кэлэн баран биллибит аа. Элбэҕи биллибит уопсайынан манна олорон. Ээ, манна кэлэн баран. Аа. Оннук эбит аа. Аа, уолаттар бу кэлэ-бара кабаан этин бэссэллэр, туртас этэ. Булт баар дойдута эбит дии. Бу Маугли ааспыкка кабаан бултуйан кэлэн бу дойду кабаанын этин сиэн көрдүбүт. Холобура олохпут тухары хаһан да иһиэбэтэх эппит буолла кабаан. Минньигэс баҕайы эбитэ. Сыата диэн, этэ диэн, туга диэн. Барыта үрдээх. Оо, олох атын. Минньигэс, быдан минньигэс эбит. Уонна ити оннук хап-халыҥ сыа буолбатах, сибинньэгиэнин курдук. Эт сыа, эт сыа диэбит курдук. Мраморнай курдук. Мраморнай курдук, аа. Балыктааччыбыт манна. Клим диэн Тула уола баар, нууча. Балык диэн баран муннукка атаабыт киһи. Олох фанат диэбит курдук. Ол киһини кытта дьэбиин. Балыктаатахха киһи хайыыр эбит. Дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү оҥорон, онно минньигэс баайдык буһарар, копти гынар, арааһынайдаан ыһаарылыыр даҕаны, тууһуур даҕаны. Балыктара биһиэниттэн арый атын эбит. Соболоро үөһэ улахан баҕайы, бэйэтэ арый обургу. Дьиҥ-дьиҥинэн урут государственнай диэбит курдук ити чааһынайдарга поддержкалааннар хайыыллар эбит. Күөл биэрэллэр эбит. Ол күөлү дьэ кинилэр балык ыытаннар, тэнитэн, ууһатан хайыыллар эбит. Онтуойдара иитэллэр эбит уонна хас эрэ сыл буолан баран ол күөлү ыыта иһэллэр эбит. Балыга хаалаалар буолла. Балыгын ыланнар, переработкалааннар производствоҕа быраҕаллар эбит. Онтон эмиэ ол күөллэригэр уута эмиэ биллэн кэлэр, уу киирэригэр. Онтон эмиэ ыыталлар, дьэ оннук бара турар процесс эбит. Ол оннук кэтэх дьоннорго холобура биһиэхэ даҕаны ыыта иһиэххэ сөп эбит. Аны туран күөллэригэр күөл да балыга бар, собону кытта сордоҥнор, алыһардар уонна ити лещ, подлещ уонна ким диэн этэй судак, толстолоб иҥин диэн балыктар бааллар. Ол хаһан да көрбөтөх балыктарбыт. Минньигэстэрэ сүрдээх. Онон инниктэри иһин хайыахха сөп эбит. Бириэмэ баар буоллаҕына. Оннук. А так дьарык элбэх уолаттар манна уус уолаттар бааллар бу. Бээчэ, холобура, Чурапчыттан сылдьар, Стив Томпоттон сылдьар, Хаам Үөһээ Бүлүү төрдүтэ, Окоман билигин Хаҥаласка олорор. Дьэ оннук холобура маннык ааҕан көрдөххө бары даҕаны айылҕаттан айдарыылаах, дьоҕурдаах, көмүс тарбахтаах уолаттар эбиппит. Онно биһи оҥорботохпутуна ким оҥоруоҕай диэммит өйтө санааттан, аа ким да кэлэн манна биһи оҥорон биэрбэт буолла. Ол иһин оннук өйтө санааттан бэйэбит оҥорон, хайаан, биһи кэннибититтэн кэлэр уолаттарга холобура бэлэмҥэ туох удобнай иин буоллун диэбит курдук оҥоро сатаатыбыт. Чэпчэтэн биэрэбит буолла үлэттин. Дигин Местной меттарда. Оннук. Блиндаж, окуопа хаһыыта оннук дьыалалары манна кэлэн баран дьэ мас кэрдиитэ мастара иин олох атын эбит дии. Биэниттэн. Бэстэнэ дьыллар биллэр ыраахтылар. Тиит диэн олох да суох эбит дии. Хайда, киирдин да, хоппотун да. Бартын мас гынар эбиккит да? Аа, бу сик хааватын яман гынабыт. Бу материал барты кэлэр да? Кэлэр. Ыыталлар бээлэр. Ата бу мага эми ыыталлар эми хадарат бээлэр. Мучай бэҕит мас кэлбэккит Ох, кэлбэппит. Барта бэлэм кэлэр. Эбби оҕон үт. Передок кеме ман режиме оҥостуу переме. Киң гына оҥостор эбиккит э? Тәд бахи батар дьан. Хас буолуон таатын? Аҕыс инке киирэр. Иә, бара. Икки ярустаах орун дии. Икки ярустаах. Барытыр ики үстен икки ярустаахын атыют. Ки ки аҕыйах ки буллаана үятымэр полка булдулар. Хаакайда мал уураллар. Бу булааны кэлэн хиннэнэн ааһар сир быһаахпыт. Аа, ротация. 15 күн, 10 күн ротациялар. Төттөр бараллар, төттөр место улатаа. Ол иһин арый туох оҕустун. Банник бар, уналлар. Бирхаан. Бирхаанскай. Эми алтый буолан баран эрэҕин. Аа, уралты сыйым болла бүтте. Тымныртыыт. Шүһэтеңге. Төттөр кэлэҕин. Кэлэ. Те дьоҥҥор аҕарды дед. Баал кыахтара. Аҕатта всем дейді. Бирханскай ханыкый? Бирханскай Адыча. Адычан дии. Аа, Адыча. Что будет, да? А, мен бэм чтобы. Уруй что чурапчы. Оны хадах что идемен кэлли. Оттон туох. Долг диэбит курдук. Бэм багаран. Бэм багаран. Ол енді добровольческий кире. Ну, почти алты ай быһа передокка өттүбүт. Иннигэ. Барда тэҥҥэ. Кыраты где блахин уруйдуун, я уруйдуун быйна. Маркерынан булай барда. Хороххар дер. Я хорохуйда уруйда. Ата бу Аа, маннык ке. Тен тукунара. Онно бу туххутун бэйэҕит баттатыытта. Аа, бу хыдьыбыт бииргэ хыдьы туортум. Боотур пять диэн. 22 в Украину, Боотур 5 диэн. Бу бэйэбит этэрээппит диэн олорбот. Онно бу хыдьыбыт улааттан баар. Хыдьы баттаатыла бары. Үксэ буота хорохтор ким эрэн эрээччи сиҥэ туохтан ким баар дьону успейдаан Мен көрсүүтэ олтор бу бара баллар Кереме, Скрипач, Макрос, Мавли. Бу төрдүстэр иин бааллар, үстэр бааллар. Томто бар. Дьиэлэри бараары сылдьар боотурдартан сахабыт дьонугар уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Саргылаах сахабыт уолана Эрэнэр эркиммит эр хоһун хотойбут эн буоллуҥ биһиэхэ Уолаҕы уйана хатана буолаҥҥын Дойдугун көмүскүйэн турдуҥ Кэйигин Служу России. Салахтан саммыт саргыны анныбыт Үс кутун бөҕөргүүр сөрүнү өрөммүт Үөһээҥи айыттан алгыһы ыытабыт Кыргыһы хонуутун хорсуннаах хотойо Уот сэрии буруотун аһыытын амсайдым. Кимиэллээх кирсигэ хотуулаах эн буолаар. Тиис тиискэ, хаан хааҥҥа. Я неспокойно это все перехватываю. Здоров, здоров, Светка. Ладно, победа будет за нами. Дьэ, ити курдук көрдүбүт саха уолаттара хайдахтаах курдук күстээх, эппиэттээх устук үлэҕэ сылдьалларын кырдьык. Онтон атын киһи кыайан булбат тыллары биһиги бэйэбит илэ харахпытынан көрдүүбүт уонна бу көрөөччүлэрбитигэр анаан эһиэхэ көрдөрөрүбүт биллэн турар үрдээх кутталлаах эрэхтээх ирдэргэ тиийэн ыртыбыт. Бу манна барыта ити мантан тахсар даҕаны буоллун, кэлэн түһэр да буоллун, ити олох көҥүлэ суох кассетнай дары диэн туһаналлара эгэнэ ити барыта олус үрдээх эрэхтээх эбит. Оннуттан биир бэйэм бу сылдьан бараммын кырдьык саха диэн омук айылҕаттан кини үрдээх күүстээх аналаах хорсун майгылаах, игилилээх омук буоларын биһиги уолаттарбыт күннэтэ дакаастыы сылдьаллар. Киһи бу маннык кырдьык кэлэн бу маннык тыастан бастаан ходьох гынан соһуйа сылдьар эбит буоллахха кэлин үөрэнэн да барар эбиккин уонна кэнники барбытын, кэлбитин эмиэ араарар буолуохха сөп эбит. Бу аҕыйах кылгас кэм иһигэр. Онон бүгүҥҥү биэриини бу Барс 2 диэн боотурдар биһиги сахабыт уолаттара үгүстэрэ манна сылдьан. Дойду туһугар кыһамньыларын уура сылдьар дьоммутугар биһиги махтанабыт. Уоннаттан кинилэргэ биһиги тыылга сылдьар дьон өйөбүлбүт, анараттан үтүө санааны ыытарбыт ол сүрдээх улахан көмө буоларын өссө төгүл манна кэлэ сылдьаммын биллим уонна ис сүрэхпиттэн итэҕэйдим. Болҕойон көрбүкүтүгэр махтанабын. Барыта этэҥҥэ буоллуҥ. Көрсөххө диэри.